U culturellu hè qualchissia chì campa di a cultura corsa. Quand'ellu canta in un'animazione, deve mustrà ch'ellu hè cool. È hà un appiccicatoghju, Che Guevara, nant'à a chitarra. U so più grande tube hè... Face seguità una canzona di Canta u Populu Corsu cù Femme Libérée è imbulleghja i Chjami Aghjalesi cun Claude François. A musica corsa ci hè venuta per zitelli. Hè per quessa ch'ellu canta sempre, versu di ricordu. È hà ragiò, viaghja sempre. Ùn ci capisce nunda in musica. A prova, cunnosce megliu à David Guetta chè à Carlu Rocchi. Sunnieghja di sorte un discu è di firmà pienu di poster. Ma hè incapace di mette un bassu nant'à una pagella. Hè cusì u culturellu. Si piglia per una star è dice ch'ellu face avanzà a cultura corsa, ma ferma un canterinu per turisti, in e pizzerie.